start again. It's a rich thing. Tante, terima kasih. Siap. Siap. Dadah. Dikasih apa-apa? Terima kasih banyak. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Tri Adi Sumarsono. Oke, di kesempatan pada sore hari saya akan mengikuti acara mini touring ya. Ini mini touring ke Pantai Perigi Trenggalek. Oke, langsung saja kita ikuti untuk video perjalanannya ya. Kali ini kita bersama Om Kecap ya, untuk Kecap Capter Pasuruan R3 Klub Indonesia. Untuk harapan ke depannya apa Om untuk ERCI sendiri Om, khususnya di ERCI Pasuruan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kecap ERCI Pasuruan. Semoga ERCI Pasuruan tetap solid, kompak, guyub rukun, seduluran selawase. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. RC chapter Pasuruan. Yes. Yuk, persiapan. Mati aku di belakangnya. Siap.
Indra monitor. Selamat datang di Kampung Mangrove Pancer Cengkrong, Trenggalek.
kita sekarang lagi di Pantai Perigi ya. Ini adalah rombongan ERCI Club Indonesia dari Kediri Pasuruan, Jawa Timur. Ini berangkat sekitar 8 km ya. Ini telah tiba di Pantai Perigi.